سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وجاء في الخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: مانع الزكاة عند الله بمنزلة اليهود والنصارى، ومانع العشر عند الله تعالى بمنزلة المجوس، ومن يمنع الزكاة والعشور من ماله ملعون على لسان الملائكة والنبي صلى الله عليه وسلم، ولا تقبل شهادته. وقال: طوبى له إن أدى الزكاة والعشور، وطوبى لمن ليس عليه عذاب القبر. وحرم الله لحومه على النار، وأوجبت له الجنة بغير حساب، ولا يصله عطش يوم القيامة. Bismillahirrahmanirrahim. Dan datang di dalam hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, oleh bahwa sesungguhnya Nabi itu bersabda ia, مانع الزكاة عند الله بمنزلة اليهود والنصارى. Bermula orang yang menegakkan zakat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu dengan manzilah Yahudi dan Nasrani. ومانع العشر عند الله تعالى بمنزلة المجوس. Dan bermula orang yang menegah sepersepuluh di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu dengan manzilah Majusi. Jadi dalam hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam neupeugah, ureuëng nyang cegah jakeuet. Geuteugah zakeuet makna jih hana geuboh zakeuet. Ureuëng nyang hana boh zakeuet nyan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala lagée Yahudi dan Nasrani. Makna jih dalam pandangan Allah, ya, ureuëng hana boh zakeuet lagée Yahudi dan Nasrani. Meunyoe ureuëng nyang hana boh seupeursiplôh, nyan lagée umpama Majusi. Jadi seupeursiplôh nyan yaitu zakeuet biji-bijian. Ya kheun mani'uz zakat, ureuëng nyang hana tem boh zakeuet, nyan berarti zakeuet seulaén daripada zakeuet biji-bijian. Teumasok zakeuet meukat, zakeuet tambang, rikaz, hewan. Meunyoe zakeuet biji-bijian lagée padé, jagong, nyan wajéb jih, yaitu seupeursiplôh. Ya, tinggai inoe kheun lam hadis dua macam, mani'uz zakat wa mani'ul usyur. Mané zakeuet, ya, ureuëng nyang han tem peuteubiet zakeuet dan ureuëng nyang han tem peuteubiet seupeursiplôh. Nyang seupeursiplôh makna jih khusus kepada zakeuet biji-bijian. Ya, mani'uz zakat kepada nyang kon la, peue kheun nyang kon biji-bijian. Jadi ureuëng nyang hana tem boh zakeuet di sisi Allah Subhanahu wa Taala, nyan na lagée umpama Yahudi dan Nasrani, dan na lagée umpama Majusi. Nyan ban brat, wa'id, janji siksa Allah Subhanahu wa Taala kepada ureuëng nyang han tem boh zakeuet. "Wa may yamna'uz zakata wal usyura min malihi mal'unun ala lisanil malaikati wan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa la tuqbalu syahadatuh." Dan barang siapa yang mencegah, yang menegah akan zakeuet dan sepersepuluh daripada hartanya, itu dilaknatkan di atas lidah para malaikat dan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tidak diterimakan akan syahadatnya. Nyan mantong dalam hadis, ureuëng nyang hana tem peuteubiet zakeuet, nyan geulaknat ureuëng nyan di ateueh lidah para malaikat dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artinya, para malaikat Allah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam neulaknat ureuëng nyang hana peuteubiet zakeuet. Wala tuqbalu syahadatuh, dan tidak diterimakan akan syahadatnya. Jadi, meunyo hana tataubat, ya, daripada teugah zakeuet nyan, termasuk membahayakan, yaitu kepada iman. Ya. Kon sekedar azab, ya, meunyo azab tapi dalam beriman, nyan phui tabandeng daripada, ya, bahaya iman. Tiba wala tuqbalu syahadatuh, dan tidak diterimakan akan syahadatnya. Neutolak lé Allah Subhanahu wa Taala, kheun geutanyoe, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," nyan tertolak. Artinya, meunyo nyan tertolak, iman geutanyoe hana neuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Meunyo hana neuteurimong iman, meunyo maté teuh yôh gohlom tataubat, sama dengan mati dalam keadaan tidak beriman. Artinya, sangat dikhawatirkan ureuëng nyang hana boh zakeuet nyan, peue kheun, neucabot iman lé Allah Subhanahu wa Taala. Rot sama-sama jiôh dengan Allah Taala, jiôh daripada rahmat Allah. Meunyo Yahudi ngon Nasrani, nyan tika peue takheun, ka finnari jahannam, kekal lam neuraka. Nyoe neupeusaban rot segi jiôh daripada rahmat. Kon saban rot sama-sama kafé. Ya. Sabab dalam iktikad geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah, ureuëng yang melakukan dosa besar tidak akan jadi kufur, hanjeuet kafé. Kon sama rot segi iktikad. Saban jih rot segi jiôh daripada rahmat. Nyan lagée Yahudi nyan, tapi jih ada kira jih hana lé beriman, watée geuangkat Nabi Muhammad menjadi rasul. Yahudi dan Nasrani nyang kafé, watée bangkét Nabi Muhammad, hana item beriman, nyang kafé. Meunyoe yoh gohlom nyan, nyan mantong kheun jih mukmin. Ureuëng nyang beramalkan dengan Taurat. beramalkan dengan kitab Injil, yoh gohlom bangkit Nabi Muhammad. Ya. Nyan mukmin dikira. Sabab asoe kitab Taurat, asoe kitab Injil, ya, tetap hana lepas daripada tauhid, mengesahkan Allah Taala. Al-Quran nyan menyempurnakan seluruh, ya, kandungan lam kitab-kitab yang lain. Kitab Taurat, Injil dan Zabur. Watée ka bangkit Nabi Muhammad, awaknyan han tem beriman kepada Nabi Muhammad, nyan ka kafé. Awak Yahudi nyan jiteupeue. Jiteupeue Nabi Muhammad nyan nabi akhé zaman nyan jiteupeue. Ya. Cuman ithom. Ya, na nyang peue kheun ituka. Ituka kitab, ibalik. Ya, ithom yang berbicara tentang sifat-sifat Nabi Muhammad. Ahli nyang han tem beriman nyan karena dengki. Nabi Muhammad kon dari keturunan Yahudi. Ini tentang kebenaran Nabi Muhammad. Nyan jiteupeue karena setiap kitab nan ceritakan oleh Allah Subhanahu wa Taala tentang Nabi akhir zaman. Sehingga rahib nyan, ulama Nasrani nyan nyang turi Nabi Muhammad watée mantong ubit, karena meutuléh lam kitab awaknyan. Ya, lam kitab Injil. Jadi dalam Nabi Muhammad, dan cit nabi-nabi laén, nabi, biji hai pakai cit. Antara peue kheun nyoe Nabi Isa ngon Nabi Muhammad kan jiôh. Jadi nyan lam masa fatarah nyan. Lam masa kekosongan daripada Rasul, nyan ureuëng nyang Nasrani beragama dengan agama Nasrani, beramal dengan kitab Injil, nyan mantong kheun mukmin jih. Nah. Hana kheun kafé. Ya, likot nyan. Jadi watée treun Nabi Muhammad, watée ka neuutus Nabi Muhammad, nyan ureuëng nyang hana beriman nyan, nyan ka kafé. Ya. Berarti watée treun Quran dan kitab-kitab lain dimensuh mandum lagi. Nyan hana berlaku lé, ya, ajaran nyang na dalam kitab-kitab nyang laén. Kemudian yoh ilikot nyan na cit meuseu umat nyang dikufur terhadap Nabi droe na cit. Nah. Han meuiman. Nah. Cuman nyang Nabi untuk, ya, kafatil makhluk, kafatil khalqi, nyang keu Nabi Muhammad lah nyang untuk segenap makhluk. Ya. Untuk sekalian alam. Ya. Ya, ubena manusia termasuk lat batat kayèe batèe, kan? Ya. Nyan dimeurasul dengan Nabi Muhammad. Meunyoe nabi-nabi awai, rasul-rasul nyang awai, untuk umat tertentu, ya, di daerah tertentu. Lil alamin. Nyoe lam kitab 10% nyan biji-bijian, nyan keu biji-bijian. Cuma nyang kurasi baru nyoe 5% nyang ka pakai biaya tinggi, dia kena pakai. 5% nyan apabila tasiram jih ngon ie nyang pakai péng. Nyan 5%. Meunyoe ngon ie ujeuen, ie irigasi, Nyan 10%. Iya tapeuék pakai péng 5%. Apabila udeb jih ngon ié geutanyoe. Man teukeudi hana tapeuék ié lé geutanyoe, udeb cit. Pi kureueng, hasé jih kureueng. Nyan teutap 10%. Biaya perawatan nyan hana kira. Ha, pupuk, semprot, meuumpau, krok tanah. Nyan hana kira nyan. Ya, na ureuëng pakat koh sabab uroe nyoe, nyoe ka taboh pupuk, bék neuboh pupuk. Ha, le that bék péng ka taboh pupuk, bék neuboh. Meupat padé limong naléh, limong naléh neuboh jeuet. Ha, beutôi kan? Ha, nyoe 10 haré tamu meupat padé. Ha, limong guncam teuh, ka hana jeuet. Oh, neuboh pupuk, neurawat segala macam, adat meuteum, meupat padé 10 gunca. Akan neuboh si gunca. Han maté padé nyan hana pupuk. Hana taboh pupuk, maté. Han. Ya? Ya. Jadi, karena ié bunoe, meunyoe tapakai ié droe teuh, ié tapupuk kheun tapeubloe, ié tabloe tapakai péng, nyan karena cara adat nyan sumber kehidupan jih. Udeb jih ngon ié. Ié na, pupuk hana, udeb ié. Ya. Meunyoe tamah-tamah, ha, nyoe kalon teuk nyang mayoritas jih kiban. Nyang menyebabkan udeb jih. Ya. Jadi agama tika peue keuh geupeutimang geutanyoe kan. Ya. Nyoe meunyoe ié, ié tabloe, ié taangkot, ya, geupeuyuek jih keuh. 5%, sideungoe. Ha? Ya, meunyoe ié irigasi, 10%. Nyan kan ka geupeurtimbangkan oleh agama nyan terhadap biaya geutanyoe. Ya. Ma ureuëng pakat ki han lewat nyoe pupuk-pupuk nyan beukon. Ya. Nah, ureuëng ka carông tu. Beda sagai, meuseue nyoe beda. Jan-jan kon sit beda. Eh? Igoe boh pupuk. Ya, meuseue jih. 300 haré, 300 meter tanoh, meurumpok padé 200 kilo. Ureuëng hana boh pupuk 200 sit. Ya. Jan-jan na nyang jai that pupuk, 150 sit. Ya, meurumpok kilo kan. Ya, nyan adat agai. Tapi nyang kana ureuëng pakat kieh meunan. Jagong, ya, wajéb dikeue. Jagong, ha, jagong nyang kon jagong mamèh. Jagong manok kheun ureuëng teuh. Teubor 10. Nyan sekitar tujoh peuet kheun. Meuhana salah lôn sekitar 800 kilo ka trok nisab. Sekitar 800 kilo ka trok nisab. Alèh tujoh, 800 kureueng bacut nyan keuh. Lhèe gunca, lhèe gunca soe kan? Padé nyang kon lhèe gunca. Ha. Padé lhèe gunca breueh. Karena biasa geutanyoe jameun siteungoh-siteungoh breueh ngon kulét, maka geucok patokan nam gunca. Nyang geupeubuet nam gunca nyan kon patokan. Nyang patokan jih peue? Lhèe gunca breueh. Na breueh lhèe gunca, trok nisab. Hana breueh lhèe gunca, hana trok nisab. Duek nyang gunca, gunca. Berarti, Abi, untuk padé nyoe kan kong meusen itu. Ya. Berarti payah tacok lé sinaleh, payah tatôb lé beuet, taeu lom na. Nyan taneuk peugöt takar keulayi lagèe nyan. Dan ka lheueh. Ka lheueh na ureueng peugöt. Nam arè sinaleh. Sinaleh padé na arè beuet. Meuseu ukeue kadang, sineuk aneuk padé sikhan breueh. Ha? Sineuk aneuk padé sikhan breueh ukeue kadang. Até tasukat, 10 gunca. Até tasukat breueh, lhèe gunca. Ka keu 10 gunca barô jih. Ai kana breueh sikhan-khan tu. Ya. Atau 10 gunca padé hana muphom lé breueh. Lhèe gunca. Ka keu hana trok nisab, 10 gunca. Jadi nyang peureulèe taingat, nisab padé, yaitu lhèe gunca breueh. Ya. Keubeutulan padé geutanyoe jameun, lhèe gunca breueh nyan nam gunca padé. Kareuna siteungoh-siteungoh asoe ngon kulét. Sinaleh padé jameun lapan arè breueh. Ha, maka siteungoh-siteungoh. Nam gunca padé, nyan iteubiet breueh lhèe gunca. Ya, meunyoe dalam bahasa Arab jih kheun limong usok. Limong usok nyan meunyoe tapeugah ngon sukatan geutanyoe nyan, nyan keu lhèe gunca. Meunyoe lagèe sawét nyan, na ipuwoe keu péng nyan. Hana. Ya, sawét, biji-bijian kon, lam simar pih kon, lam buah-buahan pih hana itamong. Meunyoe hasil jih, hasil dari gerang mukat, le jih péng mukat. Hana cit. Haba lagèe ureueng teuh teungoh that keumeukôh. Talu gobnyan bacut ngon moto keumeukôh. Ha, ya kan? Ya, takeudi peue doa geubakée nyan cuma gurô nyan jeuet keumeukôh, ya. Ya, teuga moto keumeukôh bacut ngon gobnyan. Na wajéb jakeuet gobnyan? Hana. Ya. Ai cit tham péng. Hana cit. Ya, tueng upah. Ya. Ha, ai beutôi jih. Laén bacut taho nyan, ha, nyang kon-kon pokok. Ha, meunteue lagèe-lagèe nyoe nyang pokok atra nyang wajéb-wajéb. Ha, nyan jeuet bacut taho. Ha, mana kekurangan BO. Ha. Nyan bolehlah. Na kureueng murat jakeuet meunteue bacut, nyan. Seumayang sempurna. Arti watèe seumayang nyang sempurna, nyan kana mahal, kana teumpat untuk ibadat-ibadat nyang laén nyan makbul. Lagèe tapeugah ureueng nyan, meunyoe KTP hana, nyan hana peue tapeugah na sente. Ha, teuh sweeping teuh, atau teujaga malam nanggroe karu. Ha. KTP tanyong phôn. Lheueh na KTP baru tanyong na sente. Ha, bèt ho, ha, na parang, kan? Ha, kan nyan syarat-syarat jaga jameun. Mamphon kan bai pareksa KTP hana, dah lôn sente na pak dah. KTP hana, nyan pane na jak deungoe. Ha. Geudeh lôn teupot laju ijok. Kebiasaan Nabi ureueng tanyoe, ureueng tani rumoh. Geumeu'ue na padum lumpan. Tapi na teuh jakeuet blang nyoe geuboh beudé, meukoh hana meusigoe. Keubeutulan dan koh nyoe gak beudé, dan keubeutulan beudé kureueng beudé, dan beudé beudé. Kiban huköm jih? Kureueng maksud jih? Hana saban beudé. Hana peue. Jeuet. Jeuet, sah. Sah jakeuet. Cuman nyang peue kheun nyang namanya seudeukah, Nyan jih seumaken galak ureuëng teurimong, nyan seumaken rayeuk pahala. Seumaken galak ureuëng teurimong, seumaken brat menyenangkan ureuëng teurimong, kan? Ya, nyan seumaken rayeuk pahala. Min haitsu wajib, glah wajib. Berarti jeuet tapeue, nah, le pat namo jeuet tapeue jeuet. Jeuet. Ya. Nyoe fadilah jih, Abi, dua zikir. Dua zikir munasah, dua zikir pribadi, so, fadilah. Beda-beda. Meunyo até taboh u meulasah, meusti tayue keulola bak peumeurintah atau bak Teungku Imum, bak keuchik, nyan berarti keunong ramé. Ramé, ramé keunong. Ramé mat keunong saré mandum. Ya. Ha, ubé na masyarakat nyang fakir miskin keunong mandum. Ya. Peue fakir miskin nyan na seumayang, toh hana seumayang, keunong mandum. Ya, ka bantu fakir miskin. Membiasa meunyo ureuëng geuboh pribadi meunan kan, na kalon ureuëng. Ya, atau kalon brat that peudeh. Ya. Walaupun seumayang siaga peudeh brat that, kan teujok cit. Ya. Jadi na beda. Meunyoe rot tingkatan teurimong seudeukah nyan, meunyoe lam kitab Siyarus Salikin nyan tujoh boh, meuhana salah lôn nam boh. Nam boh peringkat nyan matu. Ya, keu soe phon nyang paleng aula tameuseudeukah. Keudua, keulhèe sampai keunam. Teumasok meunyoe na karabat geutanyoe nyang taat, karabat teuh taat lom, karabat geutanyoe saleh lom, nyan leubeh sa. Ya. Jadi na, peue kheun tingkat prioritas jih. Ya. Nyan tajok keu ureuëng lumboi nam ngon tajok keu ureuëng lumboi sa, nyan beda fadilah jih. Pahala tajok keu ureuëng lumboi sa ngon pahala tajok keu ureuëng nomor dua, ya, beda. Nyan ban. Karena meunyoe jih gasien jeuet, meunyoe jih miskin. Han jeuet ateueh nan aneuk miet jak beuet. Eh? Kan, meuteuk jih, kan, pakon boh jakeuet keu jih? Karena aneuk miet jak beuet. Ah, pakon boh jakeuet keu jih? Karena fakir jih. Karena miskin jih. Arti jih kan itamong lam seunéh. Ya. Walaupun mantong ureueng chik. Ya. Sabab aneuk miet nyang ka balek, bak aneuk miet nyang ka balek, tuntut ileumèe, ya, nyan khilaf peundapat. Ya, na peugah mantong wajéb nafakah ateueh ureueng chik, na peugah hana wajéb. Meunyo aneuk miet ka balek hana jak beuet, ya, nyan ka jeuet tajok peurontok aju, ha. Ha, kan? Ka balek jak beuet hana sapeue hana, pat peurontok kacau. Ya, kan? Ka eu pat na peubrek keulileng keu mintu aju. Ka. Ya. Lalu na surah. Nya peue kheun ureueng moto keumeukoh nyan tamong dalam tijarah. Ya, ureueng moto keumeukoh. Nyan tamong dalam tijarah. Tamong dalam kad. Berarti payah peue kheun bak thon nyang geukira peundapatan. Teumasok geukira hareuga moto. Geukira, orang kira itu dagang. Kira dagang. Ya. Kira orang upah. Oh, tu sisi nyang tupa. Hai karena geucok ongkoh bak geutanyoe. Ya, tapi rot sisi nyang laén itamong dalam eungkat. Ya, Abu Mudi keu nyan peugah, tamong lam kad. Jadi, kira jih teumasok yum moto bak akhé thon. Yum moto, pendapatan. Nanti kira keu lagèe bak bunoe nisab jih tetap, nyan ka mungkat berarti nisab jih 32. 32 manyam kan? Berarti pih takira bersih si abi ban cara takira, kita kira leukoh man masuk kan? Péng nyang tinggai. Nyang tinggai. Péng nyang tinggai harga moto. Gem kad jih sit. Berarti nyang woe keudroe nyan mandum pih takira. Nyang akhé thon nyan dub na tinggai. Ya, kan? Wa qala, dan bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, alangkah bahagia baginya seseorang jika menunaikan ia akan zakat dan sepersepuluh, dan alangkah bahagia bagi siman yang tidak adalah di atasnya man itu azab kubur, dan mengharamkan oleh Allah Taala akan dagingnya di atas api neraka, dan mewajibkan baginya, wa ujibat lahul jannatu, dan diwajibkan baginya akan syurga dengan hana hisab, dan tidak sampai akan yang seseorang oleh dahaga pada uroe kiamat. Ureuëng nyang tunai zakeuet, ureuëng nyang bi zakeuet, nyan ureuëng nyang bahagia, neupeugah lé Nabi. Óh lheueh nyan bahagia bagi ureuëng-ureuëng nyang hana meurumpok azeueb kubu, bahagia bagi ureuëng nyang neupeuhareuem asoe jih lé Allah Subhanahu wa Taala di ateueh api nuraka, dan neupeuwajéb syeuruga deungon tanpa hisab dan hana peurasaan grah ureuëng nyang teungoh bak uroe kiamat. Ya, jadi ureuëng nyang boh zakeuet nyan aman daripada azeueb kubu. Ya, neupeuhareuem asoe daripada api nuraka, neupeuwajéb syeuruga. Ya. Peue kheun? Pertama, bahagia bagi ureuëng jika geutunaikan zakeuet dan seupersiploh. Ya. Ureuëng nyang boh zakeuet, ya, baik zakeuet harta maupun zakeuet biji-bijian, nyan ureuëng nyang bahagia. Nyang keudua, bahagia bagi ureuëng nyang hana di ateueh gobnyan azeueb kubu. Ya. Kon peue kheun, kon berarti ureuëng boh zakeuet aman daripada azeueb kubu kon. Ya. Bahagia nyang pertama bagi ureuëng boh zakeuet, nyang keudua bahagia neupeugah Nabi bagi ureuëng nyang hana azeueb kubu. Ya, salah satu daripada ureuëng hana azeueb kubu yaitu ureuëng nyang meurumpok ucap dua boh kalimah syahadat atau ureuëng nyang meurumpok pahala syahid. Ya, nyan aman daripada fitnah kubu dan azeueb kubu. Ya. Kemudian bahagia nyang keulhèe bagi ureuëng nyang neupeuhareuem asoe gobnyan di ateueh api nuraka dan neupeuwajéb syeuruga deungon hana hisab. Ya, salah satu jih yaitu ureuëng nyang tamong ya akhé kalam gobnyan la ilaha illallah. Lheueh nyan, hana grah gobnyan watèe uroe kiamat. Ya, mudah-mudahan, ya, geutanyoe barôh dalam kalangan ureuëng nyang neupeugah lé Nabi tuba, ya, bahagia. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim.